Lu udah siap nantangin gua? Udah. Cari penyakit lu. Lu ikut gua. Hari ini kita pelajarin golok dulu. Iya bang. Lo udah bawa golok kan? Udah bang. Ikutin gue ya. Iya. Pasang sikap. Pasang. Putar. Putar. Bacok. Sini. Nah, tarik. Tusuk. Buset. Bacok. Tarik. Pasang lagi. Nah, coba. Ntar lu bang. Lu lagi latihan, tak dulu. Bukan begitu bang. Kan abang ditantangin sama si Jamrong. Masa abang diem aja? Abang kan jawara. Ntar abang dikatain cemen. Iya juga ya. Tapi lu tahu nggak tempatnya? Tahu bang. Ya udah kita samperin sekarang. Tapi bang, ada anjing bang. Elah lu sama anjing aja takut, badan doang gede lu. Udah ayo. Pelan banget, yang kencengan. Segini bang, Hah? segini kencengnya no. Kok nggak ada anginnya? Ah bang aja kali badannya kegedean. Udah abang kegedean gimana sih lu? Udah dah, sekarang gini. Apa? Lo bikinin abang kopi ya. Ya udah, Ya, sono. nih kipas kipas. Cincin kegedean, jempol gua aja nggak muat ini. Buset, longgar. Apalagi jari nih, ya elah. Ini pada kemana sini? Mau latihan? Eh, dari mana lo? Lo ngacengnya di situ aja. Habis di situ bang. Sementara. Lemes banget lo. Duh. Dari mana nih? Tuh habis ke situ rumah temen. Udah tahu kita bakalan datangan apa kedatangan tamu ntar yang mau nantangin. Siapa tuh bang? Mat Kondang. Mat Kondang gua tantangin suruh datang sini. Berani gak dia? Pasti takut ya bang, nggak bakal datang. Benar gak bang? Jamrong si paling jago di sini mah. Yoi. Nggak ada yang ngalahin kalau si Jamrong mah. Iya bener. Mah lihat tongkat gua ini, gua puasa 7 bulan 7 hari ini. Oh, mantep banget. Supaya jadi apa ya? Apa kekuatan penuh. Dah sekarang lo gua mau isi tenaga dalam, Boleh tuh bang. ilmu kontak. Jadi buat musuh-musuh nggak bakalan berdaya kalau ngadepin lu. Nah, ngadep sono. Ngadep sono nih. Lo ikutin ya biar ilmunya langsung meresap ke badan lo. Yoi bang. Siap. Ah. Ah, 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 ah. Buset. Cah. Wow. Oh, oh, Bagus. Ah. ah, Oh. oh, Awo. oh. Bang, ngapa jadi kayak gini? Lu udah, lu mau, lu nggak percaya sama gua? Percaya sih. Lalu bakalan jangankan disentuh lu. Orang baru berapa meter aja nggak bakalan bisa nyentuh lu. Mau niat jahat gimana, mau ngebacok, mau ngebegal. Gua udah isi ilmunya. Lu nggak percaya? Percaya, percaya. Gimana nih gua bukti? Iqbal mana Iqbal? Bang, Bang. sini lo. Ayo bang. Sekarang dia katanya nggak percaya nih kalau dia gua udah isi ilmunya. Nggak percaya? Dia udah kebal. Sekarang lu berdiri. Dede, dede. Aduh. Nah. Lu pejamin mata lu begini. Ya. Lihat kalau lu Nih, bakal. lat lu mata lu buka dulu nih, lat golok nih ya. Iya. Oh, tajam. Tajam. Gak usah ketawa lu, takut kalau nggak konsen malah tembus nantinya. Ya, Merem, merem, merem. ya. Bacok. Jatuh. Oh, iya bang. Lu percaya sekarang? Percaya bang. Jangankan lu. Jangankan dia. Gue juga bisa ngetes lu nggak bakalan ini di apa namanya disentuh juga nggak bakal bisa. Coba lu. Lu tadi kan merem, sekarang lu buka mata lu. Ini ceritanya gua ini orang jahat ya mau gebukin lu. Iya bang. Mau apa namanya mau ngebegal atau nyolong. Iya. Lu konsentrasi tahan apa? Tuh. Masih gak percaya? Udah kebuktikan tuh. Udah kebukti, Bang. Sekarang kita mau ngadepin Mat Kondang. Iya, Bang. Sekarang lu tunggu Mat Kondang di depan. Oke, Bang, siap. Ya. Iya. Gua mau ngasuh dulu. Iya, Bang. Sono bah berdua. Kalau dia udah datang kasih tahu. Oke. Si Jambrong mau dilawan. Bang, Bang. Apa sih lo? Nih, Ya elah lu. Udah jalan cepetan. Cemen banget lu. Bang, tolongin apa gimana nih? Udah jalan cepetan. Ah elah. Jatuh Ya ke bawah lo. Bang. Bang. Ya Allah. Aduh, ya Allah. Mana tempatnya? Mau bang, mau. Oh iya. Ayo, samperin. Woi. Jalan dong bae lo. Eh, kemana lu? Gua mau ketemu Jambrong. Ah, pengen ketemu Jambrong. Iya. Langkain dulu mayat gua. Langkain dulu gua. Ya mau langkain lu, langkain apaan, Kek? Popeye lawan. Mau doang bang. Iya. Bentar ya. Bentar, sabar. Lama banget lu. Cepetan. Sabar. Lama Udah sabaran banget. Jalan lu. Anak gua lu aja kalah sama gua lu. Lamaan lu. Nih, lu pegangin. Solin orangnya bang. Mulaan gue lah. Ayo sini. Ayo. Segitu Bocah doang deh. tengil. Mampus lu. Kalah. Diomelin Jambrong dah gua. Ah, coba ah ngintip ah. Ah, paling aja seru. Gua rasa Mat Kondang nggak bakal datang nih. Nah iya, orang gua udah diuji. Sama Sama siapa? udah diisi nih. Oh iya, tadi dulu diuji ya, sama ini. Kan ada lu. Oh iya, gua lupa. masa Gimana sih lu? Ah, dia pasti cemen nih nggak bakal berani datang. Iya menurut gua gitu. Makanya ini. Iya, kita cemenin aja dia. Iya lah. Oh, cemen. Orang cemen gua kata gini cemen. Apa-apaan nih lu? Mau kemana lu? Gua mau ketemu si Jambrong. Lu siapa? Gua Mat Kondang. Ya udah, lu kalau mau kesini kasih gitu lu yang Iya nih, pakai yang tejet dulu lu. Ribet banget. Ini tangan lu. Mau masuk gak? Ya Gak usah banyak bacot dah. Udah nih, lu masker. Buset segala masker mau. Ribet. Pakai dulu, pakai dulu. Pakai dulu. Bener-bener lu. Udah gua mau masuk. Bayar dulu masker. Bayar, bayar. Bayar. Ada. Gratis satu ron. Nih ambil semuanya. Ah, duit gua banyak. Udah dah. Udah dah, masuk dah. Datanglah. Datang. Buat ngasih pengemis. Oh iya bang. Mbak, Mbak, Apa nih? sedekah. Sedekah lu kira gua pengemis? Lah, ini siapa, Mbak? Lu siapa? Gue Mat Kondang. Lu nggak kenal gua si Jambrong yang nungguin lu. Suwe banget lu. Lu kasih gua duit begini. Makasih ya. Lah, diambil juga. Nah, lu kasih duit gua ambil. Lu udah siap nantangin gua? Udah. Cari penyakit lu. Lu ikut gua. Wah, Aduh, dia terbang lagi. Wah, guru kita terbang itu. Bisa ada sakti juga ya? Makanya. Aduh. Waduh, cakep banget. Emang guru lu doang bisa terbang? Lo lihat tuh, guru gua juga bisa terbang. Ya, lu lihat tuh ntar guru lu kalah sama guru gue. Guru lu gak ada apa-apaannya. Ya. Ya, ya. Udah mulai, udah mulai. Pelan-pelan. Eh, Waduh, kira-kira Bang Jamrong menang gak ya? Ah, pasti menang lah. Yakin gua sama dia. Ya! Maju lu! Ya! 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 Wah! Ya! Ya! Ya, mampus lo. Tuh, mau kemana lo? Maju. Maju lo sekarang. Wah, mampus gimana nih? Kok bisa? Ntar dulu, belum tentu. Mau kemana lagi lo? Oke, gua ngaku kalah. Tapi lain waktu kita tanding lagi. Oke, baik. Guru gue menang. Ya, kalah lagi. Nah, yakin tuh guru gue lebih hebat daripada guru lo. Yuk. Nah, kita udah kalah. Guru payah pada lu. Gimana nih, Bang? Ah, lu jangan senang dulu. Lain waktu kita tanding lagi. Oke. Lihat lu, lihat lu, lihat lu. Awas lu, liatin lu. Kalah lu ntar lo. Nggak sia-sia gue latihan lama. Menang. Terus, Alright. Yuk, pulang. Mana sini? Dari hari ini buat tanding. Action. Cemen dia, cemen. Pasti cemen deh. Ah, iya, pasti nggak dateng. Cemen, cemen. Action. Cemen dia, cemen nggak Ah, dateng. pasti cemen deh. Iya, cemen. Nih semua. Kasih maskernya. Udah nih. Tahu gue. Cakep. Jangan ketawa ya, nanti ilmunya nggak masuk. Iya, Bang. Au. Au. Ketawa. Bagus.